Misa egi eyatabirwemu abanyadiini, abeebembezi, otaireho n'abaikiriza kandi ekoreirwe omu maka g'omuny'eishengyerokazi agarikushangwa Kyarutakoba yakabiri, Katara Parish omu igomborora erya Kicwamba, Rubirizi disiturikiti. Faaza Innocent ow'eitware rya Katara Parish kandi oyebembeire emisa egi, ahigire abantu kugira enkwatanisa n'abeebembezi baabo obundi akaabaho obumwe nikwo kibaasise abeebembezi kubajwekyera gye. Twine okushemererwa kandi naitwe abaamutoraine kandi abashemereire kuba nibamuhamya akabaasa kutujwekyera kurungi. Naija kubaasa ata? Eky'okubanza, twaba bamwe. Obumwe nibuza kumubaasisa yaatujwekyera kurungi. Omuny'eishengyerokazi Arinaitwe oherize kurahizibwa ahigire abanyarubirizi kufuba munonga kureebeka ngu bashomesa abaana baabo baaba nibenda nyentsya nungi y'amaka gaabo. Turye kakye, tufube, tushomese abaana baitu, tukuze omurundi. Tukuze omurundi twegyese abaana baitu ahabw'okuba twena twaba twegire, Rubirizi yaitu egi neeteekwa kuba nungi. Nibagira ngu waaba otashomiise okashomesa. Arinaitwe agarukire yaaraganisa abanyarubirizi ku arikwija kubakorera nk'oku yaabaraganiise obu aba naabashaba akaruuru. Ngu obwire bw'akaruuru buhweire, nkaija nimbashaba akaruuru, naabashaba ngu tuhindure obutimba. Kandi obutimba mukozire ki? Haza niinyenda kubaraganisa omuri Ruhanga eby'enyanja omu nyanja birimu. Nk'abeebembezi twehaire, my honourable brothers, Honourable Atwizukire Boaz, Honourable Cadet na naanye na chairman. Omuny'eishengyerokazi ahabwa Mitooma disiturikiti Kyarampe Rabecca Namanya obaire aizire kumukwasa okusiima nawe araganise abateezi b'akaruuru ku batarikwija kubahemukira kandi ku batarikwija kukora ebi batabatumire omu ishengyero okwihaho nibaija kuhikiiriza endagaano yaabo. Abantu ba Bunyaruguru muhuumure, Nalongo n'emanzi. Titurikwija kusiisikara, titurikwija kuza omu ebi mutaratutumire. Purezidenti waitu atugambiire, Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni, yaagira ngu egi enkiro n'eya no sleep. We Byamukama Innocent oriba w'omuny'eishengyero-kazi Arinaitwe Geneva yaagira ngu hashemereire kubaho okukwatagana n'okugarukana, eby'akaruuru bakabikwasa aha rubaju abantu boona bakatunga obuheereza kandi burikwingana. Hati nitukorera abantu boona. Mbwenu ayaabaire ari tiimu Nalongo n'ayaabaire atari tiimu Nalongo mwena muri tiimu Nalongo. Otiiza kureeba omuntu okimubugana oku oti ogwo takutuhagira hati naatuhagira ahabw'okuba na n'omu kanisa n'omu kereziya nibasabira abeebembezi nibasabira MP. Tihaine ondiijo oraakuba naahagira ondiijo yaaba ari omushomesa nainga ari faaza naaza kusabira Nalongo. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa.